Ne oldu ya? Biz niye buraya geldik ki? Kahvaltı etmek için mi? Bir kez olsun zevzeklik yapma be adam. Kendine bir çeki düzen ver Halil. Tarlan, toparlan. Bu ailenin reisi gibi davran. Ne oldu? Genelde evde atardın fırçayı. Bizi buraya niye çağırdın ki? Boşuna masraf olmasın? Halil! Bu zevzekliğin yüzünden başımıza neler geldi. Kendine gel artık. Kızım, sen de sağlığına dikkat et. Daha fazla üzülmek istemiyorum. Elimden geleni yaparım baba. Ama o Gonca, babası, Fatma bizimle uğraşmaya devam ettiği müddetçe biraz zor görünüyor. Ay bak gene ateşler bastı bana. Ailemize musallat olan o aileyi de... ...o mıymırık kızı da başımızdan attık artık. Gerçekten mi baba? Nasıl yani? Şimdi bizim tüm dertlerimiz bitti mi? Onu mu söylemek istiyorsun? Gonca artık toprağın mazisinde bir yara. Ben torunumla kat'i bir anlaşma yaptım. O da anlaşmaya uyacağına söz verdi. Ay Allah'ım sana şükürler olsun. Oğlum kurtuldu. Ailemiz kurtuldu. Ay bak ben gene bayılacak gibi oldum. Ay çok fena oldum, ben bayılacağım galiba. Ay Canan. Tam olarak senin hastalığın ne? Ali seninle bir şey daha konuşacağız. Kalk. Ya madem geldik bir kahvaltı etsin. Kalk. Kalksam iyi olur. karın öpmeden mi gideceksin? O ne biçim laf öyle ya? Hiç öyle şey olur mu? Kızıma her zaman böyle iyi davranacaksın. Tabii. Öpeyim. Oh. Oh. Ece, güzel kızım. Hani sahilde tatlı şirin bir kafe var ya. Hemen oraya koş gel. Sana harika haberlerim var. Bekliyorum.